Luisa, pojď k mojemu stolu. Pojď, pojď. Ostatní ještě píšeme, píšeme, nerušíme se. Keď jste zahrali, tak nestalo se něco, co by vám obom bylo nepříjemné? Žiadala jedna o druhé něco, co ta druhá nechcela? Boli ste nahé? A páčilo sa vám to? Aj tebe, Luisa? Áno. Moja pomôcka. Dobre, môžete ísť a písať ďalej. Nič, nič, nerušíme sa, píšeme, píšeme ďalej, áno?